viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ geh henˇ k'ai ve, yaꞈ k'aw lawˉ shehˆ taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ le yehˬ te k'o maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh henˇ chehˇ ve mehˬ. Ponˬ taˉ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh k'oˆ ve, yehˬ chi hk'awꞈ ma heh gaˇ leh le yeˬ gaˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma kawˍ ve le. Mehˆ k'o, yehˬ awˬ k'a, yehˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve htaꞈ tehˆ ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehˆ k'o lehˬ, ngaˬ awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yehˬ k'a ve hpehꞈ la tuˬ lehˬ, G'uiˬsha yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ hpanˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve k'oˆ ve le, yawˇ lehˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ hpanˍ ve hk'aw lo yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ leh, yawˇ awˬ ha hpanˍ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh G'uiˬsha hpanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ nyi leh nyi k'ai ve hk'aw lo, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ heuˆ maˇ hpehꞈ, maˇ yonˍ maˇ hpehꞈ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a taˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˬ. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ awˬ yaˍ te tawˆ ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh mehˆ yawˇ hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ yehˬ k'a chi hpehꞈ la tuˬ yawˇ k'oˆ ve mehˬ, yehˬ k'a te taˍ piˇ ve chaw, taˍ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve mehˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve le, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ k'awꞈ ca nyi k'o, ka naˉ uiˍ teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kuiˬ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ, kuiˬ daꞈ ve yaˇ miˇ htaꞈ teˇ geh yawˇ nyi ceh piˇ a ve, yawˇ hpanˍ piˇ a ve k'oˆ ve g'a mawˬ liꞈ hpu hk'aw. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, nyiˇ g'aˇ chi hk'e te ve hk'aw lo, heuˆ daꞈ ve hk'aw lo teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ la piˇ lawˬ ve k'oˆ ve mehˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha yehˬ k'a ca nyi k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ yehˬ k'a heuˆ daꞈ ve kaꞈ, chaw hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ teˇ awˬ hk'aw lo ka naˉ teˇ chehˇ leh g'uˇ suhˍ nyi k'ai ve htaꞈ ca nawˬ G'uiˬsha chi laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ a ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve mehˬ, yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo. Chi htaꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˬ. G'uiˬsha te taˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve, yawˇ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ taˍ ve chi, teˇ geh awˬ ceh hpehꞈ la tuˬ chi, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve mehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ shehˍ hpaˇ. Awˬ lawn chehˇ teˇ geh liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, le, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo jeꞈ yuˬ leh awˬ shaˉ meuˆ keu mehˆ laˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Aˍdanˍ ve nyi kuˉ awˬ yuˬ leh yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ve mehˆ laˇ. Chi hk'e te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a tawˍ leh awˬ kaˬ lo tawˆ la ve mehˆ laˇ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ chi htaꞈ yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ la ve mehˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo liꞈ hpu k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi teˇ geh awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ daꞈ la ve, G'uiˬsha yuˬ kaˇ ve k'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ ca nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la ve chi a hk'e leh ngaˬ hui dawˇ leh heuˆ gaˇ leh hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ chi hk'e dawˇ ve maˇ cawˇ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ ve chaw, yuˬ ceh laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ mehˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ daꞈ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ cawˇ daꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ k'oˆ mehˬ G'uiˬsha hpanˍ ve. Chi beuꞈ nyi sheˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ca nyi k'o le, teˇ suhˍ hiˉ hiˉ ha laˬ g'aˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve. Ca nyi nyi k'o le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ gaˇ k'o le, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o le, awˬ hpawˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ a laˬ teˇ hk'oˆ hk'oˆ ve awˬ hk'aw lo, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ hawˍ ve, ngaˬ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ceh laˇ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a nyi ve mehˬ, g'a ca ve mehˬ. Laiˉ g'aˇ hawˉ hk'aˆ k'o le mehˆ cuˇ a leh yaˇ miˇ leuˆ ve g'a hk'e te ve. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpawˇ leuˆ k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi kaꞈ maˇ mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ chiˇ nyi, maˇ kaꞈ maˇ ca ceh a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e te heuˆ ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ a paˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ hawˍ maˇ hawˍ ve, ngaˬ cawˇ maˇ cawˇ ve, ngaˬ hkawˇ yaw g'a ve, ngaˬ hkawˇ na g'a ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ haꞈ ve hk'aw teˇ g'aˇ chi htaꞈ nawˬ ca jaw laˇ. Oˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw hk'aw lo liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a chi htaꞈ nyi k'o le, hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e awˬ ceh hpehꞈ ve chi ga piˇ tuˬ awˬ chawˇ g'a ve kaꞈ k'oˆ a ve chaw hk'aw lo G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ le nyi k'o le, yawˇ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'e te yuˬ ceh piˇ a nyi k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga piˇ tuˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ hk'e te ceh daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ gaˇ ve chi dawˇ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ ve mehˬ. Awˬ to nyi ma ceh mehˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh k'oˆ ve mehˬ. Chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ oˇ teˇ g'aˇ heuˆ k'o, ngaˬ oˇ teˇ g'aˇ ve mawˇ aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ dawˇ leh heuˆ ve kaꞈ pehˇ jaˇ. Yawˇ ngaˬ heuˆ ve ngaˬ aˬ htoꞈ ma le cawˬ leh kaꞈ heuˆ ve kaꞈ pehˇ jaˇ. Chi hk'e maˇ yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o heuˆ daꞈ ve chi ngaˬ hawˬ ve haꞈ daꞈ ve teˇ ceh te leh, ngaˬ aˬ htoꞈ ma yawˇ awˬ pon, yawˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon leh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ te leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha yuˬ ceh ve yehˬ k'a hpehꞈ ve. Leh chi hk'e te hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi yehˬ k'a maˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aw lo tawˆ la ve meh. Nyi a taw sheˍ, ngaˬ hui maˇ oˬ ve laiˉ g'aˇ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ ca. G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve ngaˬ mawˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh, ngaˬ mehˆ shiˍ ngaˬ nyi ma dawˇ cawˇ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve chi htaꞈ ceh g'aꞈ ca leh awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve, maˇ maw k'o yaꞈ daꞈ, maˇ maw k'o baˬ daꞈ, maˇ maw k'o teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a biˇ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ ca nyi htaˇ, yehˬ k'a hpehꞈ la ve chi lehˬ, G'uiˬsha te piˇ taˍ ve, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ ceh piˇ leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ nyi ma teˇ shiˍ teˇ ceh mehˆ awˬ to nyi ma teˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a k'oˆ kaꞈ oˇ kaꞈ hpehꞈ la ve meh. Nyi a taw sheˍ, hk'a dehꞈ ca nyi k'o, yehˬ k'a chi teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ la mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, teˇ htehꞈ peuˬ teˇ htehꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve hk'aw lo hpehꞈ la ve. Chaw hk'aw lo tawˇ naˉ ve teˇ chi nyi chi nyi k'oˆ ve le, awˬ miˇ ma ca g'a ve chaw lehˬ, hawˉ hk'aˆ k'oˆ gaˇ ve, awˬ miˇ ma ca mawˬ ve chaw hawˉ hk'aˆ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o le, laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ ceuˬ k'oˆ la le. Hk'a dehꞈ k'o awˬ ceuˬ ceh mehˆ le, g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve, g'a taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ peuˬ leh, chi htaꞈ pa taw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve chi, Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Maꞈhtehˍ 19 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve chaw kaꞈ nyi le, awˬ ceh ceh daꞈ ve chi, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi, G'uiˬsha te yaˍ ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ maˇ g'a luˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ lonˉ ca chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yawˇ awˬ hoꞈ hpanˍ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ chaw hk'aw lo nyi taw chehˇ leh, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi a shu teˇ g'aˇ keunˍ daꞈ ve chi, G'uiˬsha yawˇ leuˆ leh ceh daꞈ piˇ a ve k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ chi G'uiˬsha taˍ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chaw hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve hpeuꞈ maˍ ve teˇ kaꞈ neˉ teˇ chi leh g'uˇ suhˍ nyi k'o, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ nyi taˍ sheˍ. Awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw, heuˆ daꞈ leh peuˬ ceh maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la ve chi, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ haꞈ daꞈ tuˬ, haꞈ shaˉ tuˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, Hkriꞈ yawˇ ve awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ ceˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ k'o, chaw kaˬ lo k'oˆ k'o le na yuˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ ceh awˬ g'aˇ g'a mehˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ miˇ ma hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ leh awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ ceˇ. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve, leuˉ leh Eˇfeˇsuꞈ 5 k'awꞈ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw k'ai nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ haꞈ jaˇ pa taw, a shaꞈ kaꞈ taˇ piˇ leh suh htaˇ kaꞈ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ piˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ hpehꞈ ve chi awˬ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ hteꞈ g'a leh g'a nyi aꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chaw kaꞈ k'oˆ la ve. Ca ca nyi k'o, G'uiˬsha awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e te hpehꞈ tcuh la ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, heuˆ daꞈ k'o leh peuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a chi awˬ hpawˇ miˇ hpehꞈ ve chi teˇ geh uiˍ la mvuh la tuˬ, teˇ geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te nyi aꞈ shaˉ tuˬ kaꞈ, hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ piˇ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu laiˉ taw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Maˍlaˍhkiˆ 2 ka naˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha hk'a k'oˆ le, chi teˇ geh g'aw laˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ le tehꞈ, chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tuˉ taˇ ve teˇ hpaˍ le, g'aˇ hteꞈ tuˉ taˇ ve mawˇ laiˉ ceuˬ piˇ ve naˉ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'o hpu shi taˇ ve maˇ k'oˆ, to nuˇ shaˆ taˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a taˇ taˇ loˬ k'oˆ piˇ ve leh, chaw hk'aw lo k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw yawˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui taˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi G'uiˬsha ca kaꞈ nawˬ yehˬ k'a awˬ yaˇ awˬ miˇ kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh hk'e ve G'uiˬsha ca ve chi maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ te ve, haˉ chaw haˉ paˆ te leh le G'uiˬsha kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ miˇ ma haꞈ shaˉ ceh G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ve G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve nawˬ miˇ awˬ yaˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ca taˇ la G'uiˬsha hk'aˬ htoꞈ ma haꞈ yuˬ g'a le. Yawˇ hui lehˬ, yaˇ miˇ nawˬ baˬ ve chaw k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ taˍ peuˬ ve htawˇ, ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ te luˬ ve, laiˉ g'aˇ maˇ na yuˬ. Awˬ miˇ awˬ heuˆ htaˇ laˇ awˬ hkawˇ chaw iˉ ca na sha mehˆ hkui sheh hteh htaˇ hk'a gaˬ gaˬ k'oˆ ve ceˇ, teˇ geh nawˬ haꞈ tuˬ k'oˆ leh mehˆ cuˉ htaˇ kaꞈ hk'a gaˬ k'oˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ leh nawˬ ka tiꞈ te taˍ ca chiˇ baˬ k'o, yehˬ k'a awˬ shiˉ hk'awꞈ ma leuˉ a le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi G'uiˬsha yehˬ k'a te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve le dawˇ hk'aˇ lo, yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e te laˇ taˍ ve le. Nawˬ hui yawˇ cawˬ la tuˬ, yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Chi htaꞈ pa taw a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ g'a baˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ Maˍlaˍhkiˆ hk'aw k'oˆ ve leh, dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la ve yehˬ k'a shi G'uiˬsha te piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi g'a na g'a ve, yehˬ k'a hpehꞈ la ve chi G'uiˬsha yuˬ ceh a laˇ ve mehˬ. Yuˬ ceh a laˇ ve chi haꞈ shaˉ tuˬ, hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ, hk'a dehꞈ teˇ geh k'ai tuˬ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chi htaꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha yehˬ k'a taˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ G'uiˬsha yuˬ ceh a piˇ ve leh, chi hk'e te ve hk'aw lo kuiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ le teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la leh teˇ cawˬ ve awˬ ceh G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu k'oˆ ve le, nyiˇ g'aˇ lehˬ teˇ g'aˇ kehˉ daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ lehˬ teˇ g'aˇ kehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve mehˬ. Chaw teˇ g'aˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o le teˇ g'aˇ tiˉ te ve kehˉ awˬ bon tawˆ la ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ g'aˇ paiˍ ve k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, yawˇ paiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve, kaˆ jaˇ ve teˇ yanˇ awˬ chawˇ cawˬ ve lehˬ, teˇ geh zuhˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ lehˬ la piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te lehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, shoˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'oꞈ sheh le, g'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawˇ daꞈ k'o le, teˇ caˆ aꞈ kehˉ lehˬ g'aˇ hteꞈ yeˬ ve htaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ. Chi pa taw, nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ le, leuˉ leh teˇ g'aˇ kehˉ daꞈ jaˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Liꞈ hpu hk'a biˇ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh a laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ laˇ ve, chi pa taw chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a na ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ chi ngaˬ hui hpehꞈ ve chi, a hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ heuˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ gaˇ leh toˆ leh haꞈ yuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha yuˬ ceh a laˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hawˉ hk'aˇ hpehꞈ ve lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ teˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ lehˬ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'e cawˬ ve. Chi awˬ lawn kaꞈ caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ le hk'a ce le, hawˉ hk'aˇ k'o yaˇ miˇ aꞈ nyi a shaˉ tuˬ, yaˇ miˇ dawˇ hk'aˇ htaꞈ na g'a tuˬ, yaˇ miˇ htaꞈ maˇ dawˇ law ve, yaˇ miˇ yaw ve leh hawˉ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ lawn hawˉ hk'aˇ le, yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ hawˉ hk'aˇ awˬ lawn na g'a tuˬ g'aꞈ laˬ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, dawˇ hk'aˇ lonˉ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ teh ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ cehˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yawˇ te laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ceh laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chaw awˬ hk'aw lo ve ha k'aˉ puiˉ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ geh taˇ mehˉ k'ai piˇ. Oˇ ve teˇ nyi teˇ ceuˬ nawˬ ve k'awˍ peˍ htaꞈ hpeh yuˬ taˍ leh, nawˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw bvuhꞈ taˍ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ peu daꞈ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ htaˇ k'o le tawˇ yaw daꞈ kaꞈ le โทรศัพท์ maˇ cawˬ. Chi beuꞈ k'o a htoꞈ ma kaꞈ โทรศัพท์ teˇ nyi ve yehˬ k'a kaꞈ chiˇ baˬ la mehˍ. Taˇ leuˇ sheˍ, ngaˬ awˬ hpawˇ ngaˬ awˬ miˇ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ teˇ cawˬ ve awˬ chawˇ, ngaˬ htaꞈ hawˬ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ geh k'ai tuˬ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ ve chaw lehˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh yaꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chi yaꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi g'a mawˬ leh g'a hpfuhˇ leh g'a shiˍ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ laˇ ve htaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ ve chi, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve chi htaꞈ awˬ hk'aw lo yehˬ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve le awˬ hkuiˉ dawˇ ca shawˍ k'o lehˬ, chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Kaꞈ mawˬ chehˇ ve naˍ baꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ hk'aw lo k'awꞈ nyi hk'awꞈ k'oˆ tuˬ le hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui laiˉ ceuˬ yehˬ k'a awˬ lawn caˇ daꞈ ve chi htaꞈ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi naˍ baꞈ nyiˇ teˇ lo chi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ, yehˬ k'a taˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve haꞈ daꞈ ve hk'aw lo le, haꞈ k'aˉ ve hk'aw lo maˇ k'oˆ le, yeunˇ hkanˍ ve k'o, yehˬ k'a hk'a dehꞈ teˇ geh haꞈ shaˉ g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Yehˬ k'a heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ paˍ maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh, yehˬ k'a G'uiˬsha lo biˇ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ chi aꞈ nyi ve hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ ve k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi teˇ geh k'awꞈ ceh ceh piˇ ve chi G'uiˬsha te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi k'o, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˉ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ k'oˆ k'o le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh mehˆ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ laˇ shehˍ hpaˇ, taˍ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve keunˍ ve hawˉ hk'aˆ keunˍ ve yaˇ miˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ cawˬ ve leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ oˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi aꞈ na nyi leh na g'a piˇ sheˍ. Yehˬ k'a hpehꞈ la ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ leuˆ yuˬ leh taˍ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, caˉ leh yehˬ k'a awˬ lawn k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ, g'uˇ le htaꞈ cuˇ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ.